Bisa nggak sekarang sarengan ngangseng malih dados, kadi punika anak lingsir sané kaping ungkur, cara bajuné menyi, umah maketi-keti kan becik nggih. Nah, tingkatkan lagi niki, klasternya beda, mara di kelas niki, kalau tentu apapun upacara akan sampai pada tujuan. Punapi niki, dados sarengan niki jagi majar-ajar kira niki. Apa tidak masalah mriki berbeda kadi punika wau? Ampun, upacara adalah media untuk sampai pada satu tempat yang diharapkan. Tapi yang paling tentu adalah karma lah yang menentukan. Yén dadi upacara ngluwer gaé itu makejang gitu. Contoh beberapa daerah, karuan mabadé awinan tumpang 11 gitu. Nu ja mitis di keluarga tuh. Yén monto berahné sing moksa ya. Nah, nikilah. Indik majar-ajar punapi dados, sarengan dados. Dumun wau penampiang. Kenapa, apa arti majar-ajar? Oh, lamun sing dén ketampi ditu, karena kondén melajah niki, api suba mangaskara, durung tampi majar-ajar, melajahang atma pang dadi déwa, kénten. Pang sing tandruh kén Betara diperkenalkan, ini Betara baru nih lo Betara, gitu ya. Ingat niki keliling amai dugas hidupé menawi sing nyidang majar-ajar di Karangasem kan bisa minggu majar-ajar. Sering nak isen mangke kita misi ke Pulaki, misi menék bus niki kanti cara munyi nusa lépéh pengiring itu. Ada siringang dados, nggih. Da ja di Bali maja ja ke India ja majar-ajar kénkén sing. Ke puncak Himalaya majar-ajar, kedinginan atmané ditu gitu. Artinya apa? Majar-ajar ini apa? Aspek sosial, iragané suud mayadnya pang seger, bayuné kuda muyak dadi nyamak gaé, maan masliahan cara munyi di Badung. Ke Segara Gunung, biin niki, biin ke pasih, biin ke gunung gitu niki. Nggih. Itulah upacara di Bali niki lah upacara lebih misi ngibur, aspek sosial, ekologi wasana. Amun nika Bapak, nggih. Terus tiosan? Antuk galah sané pitakenang titiang, santukan pikraman titiang niki jaga ngamargiang ring nglinggihang ring paibon sapunika, sané lungsurang titiang, menawi sida anak lingsir mapica ring déwék titiang, ring kalih ring kraman titiang niki, sapatutipun sané lungsurang titiang ring dija sané kalinggihang. Santukan iriki ketah sané kalinggihang saking majar-ajar ring rong kalih. Menawi nika sané pamargi, sané lungsurang titiang ring sapatutipun ring dija ring rong kalih menawi ring rong tiga, inggih. Duaning raga madué genah nglinggihang. Sapunika? Kalih raris, wénten kemulan, rong tiga, wénten rong kalih, wénten. Niki daweg niki lema barat mati sekah dija linggihang tu, gitu ya. Lema Inggris masih masuk ini dija linggihang. Eh? Duaning raga ngagem Siwa Sidanta ring Bali. Setunggil né mijil pragan Panca Mahabuta, utpeti, setiti, pralina, keni hukum tetelu puniki. Kala ring sastra, riwus pusira atma wedana, laju pusira ngunggahken Hyang Déwa Pitara, ampun nika nglinggihang. Sing ditu ya malinggih pocol sulinggih mapuja swargantu pitaro dewa. Dan berarti kan apa? Ibuntu pitaro dewa itu dia. Semoga kau masuk ibu gitu dia. Rika kabaos ring kemulan wenang. Ring kemulan wenang. Ring paibon wenang. Ring panti wenang. Ring batur kelawasan wenang. Silahkan pilih salah satu. Atman tidak komplain. Dini linggihang sing nira sing kayun men suba pelih tongos dong ngalih ya didin-didin gitu. Duaning yan manut ring sastra, setelah G30S itulah pelinggih ibu itu ada. Makanya delod ni kenah di teben delod pangrurahe. Yan manut lontar Siwagama sane kasinanggeh paibon adalah tingkatan yang lebih tinggi dari sanggah alit gitu. Manut Siwagama, setunggil karang paumahan kuda ja liu najak wenang nangkunaken katrilingga sanggah kemulan pinaka pengulon. Dasa sanggah kemulan, dasa song wenang ngae sanggah gede mapertiwi, batur kelawasan. Duang sanggah gedé, duang batur kalawasan, wenang nangunaken pura paibon, kinten. Duang paibon wenang nangun panti, luur ling panti dadia, niki setunggalane dadi agung. Sebenarnya rong kalih, rong tiga adalah sarana hanya untuk pulang ke sana. Ida Atma ditu sing malinggih. Pada cara pesawat TV ya. Masa penyiar di tengah TV ini ngoyong? Nggih, ya dengan demikian silahkan dipilih supaya tidak komplain. Nggih, nak lingsir aja boleh-boleh saja. Harus ini silahkan pilih salah satu. Begitu hebatnya agama kita. Nggih. Duaning napi? Pasemetonan sami sanggah rong kalih bahkan di Buleleng nika sanggah rong siki mana? Sanggah suun namanya. Macarang dapdap sing jadat mau komplain niki. Itu adalah media saja. Nggih, aman nika? Indik sané pacang lungsurang titiang ring nak lingsir, boya wénten sios wantah. Wéntené kadi pamargi sané kawastanin ngaben. Irika ring ngaben munggah numbas tirta. Napiké patut punika numbas tirta, napi nénten? Duaning kadi niki ring uningan titiang ring Ida Nak Lingsir. Kabaos tirta tegen kalih tirta asuun. Nika pangungsul titiang sané kapertama. Sané kaping kalih lungsurang titiang ring Ida Nak Lingsir. Ritatkala pacang margiang pangabenan wénten raris magiripati. Lungsurang titiang ring Nak Lingsir, napi tegesipun sané mawasta magiripati? Nika kaping kalih, sané kaping tiga. Titiang lungsur ring Ida Nak Lingsir, sané kawastanin usan napi wastanin ngedetin ring segara malinggih ring kayadnyan, raris wénten acara nilapati. Taler titiang lungsur pangandikan Nak Lingsir sejelas-jelasnya. Nggih, pitakén becik pisan, akéh raris pitakén niki. Asiki wénten kabaos panumbas tirta. Berarti yén ten madué jinah kan ten nganggén tirta jadinya. Panumbas tirta, kata numbas tirta niki ten ja wénten ring sastra, duaning wénten kabaos napi pangargan tirta kabaos nika. Ji kudang tali gitu. Terus apa nika? Yén ning sampun pangargan tirta, marga tirtané. Terus apa nika? Sing beli dadi teng dia. Kalau yén rereh ring baos sastra arga, boya arga pangargan arga barang, nénten. Arga itu artinya siwamba. Ngarga tirta, ngaé. Ini punika. Duaning sané kakianan puniki jaga kapuput oleh Ida Sang Sulinggih. Ya, Sang Sulinggih wenang ngaryanang tirta. Sangkal tirtané kekalih, tirta weda, tirta widi. Tirta widi kekuluh Ida Betara, tirta weda, tirta pakaryan Sang Wiku. Ngarga Ida. Kalau dari segi aturan kan ada yén tirta malang tumbas maan suargan. Yén tirta jeduang pis bolong sing maan suargan. Tapi inilah konsep penebusan karena Sang Maraga Siwa rumasat sida nedunang Betara Gangga manut ring Adi Parwa. Pratisentana punika tan péndah kadi Prabu Bagirata sapunika. Prabu Bagirata lah yang harus nebus leluhurnya melalui kehadiran Sang Hyang Siwa. Apan Sang Hyang Siwa sida nedunang Betari Gangga sané nyupat kaluhuran Sang Hyang Bagirata. Niki dasarnya. Ya. Antuk punika, rasa penghormatan kidas ring Sang Maraga Siwa, niki raris wénten yan pua sira susrusa bakti, gawiahkena pua sira guru daksina. Niki raris wénten tirta, né lanang ategén, né istri asuun. Ya, niki pinaka sering kabaos tirta patempung nunas tirta ring sulinggih. Jadi bobot penebusan iraga ring sang kaluhuran sané kakianin, kalanturan ring Sang Sulinggih. Wénten belakangan berkembang menjadi bisnisisasi, kénten. Aisyah daweg niki ada ngaben kudang tekan kadén tirta nika jeg kanti poyok atma. Bukan itu masalahnya. Tirta Gangga niki, yén ning sampun pisan manten aséwakna pun cukup sebenarnya. Duaning tresna niki sampun tiosan ring punika niki pinaka cihna guru daksina. Napi pragan guru daksina? Ngaturing daksina ring sang maraga wiku. Di pangabénané raga nyidang ngamargiang resi yadnya, kita ada niki. Sebenarnya tidak ada jual beli nika, nika rumasat resi yadnya. Apan sulinggih ten dados ada olah tuku, saya waktu ini tidak boleh jual beli. Terus dikéngkén umaté bakti kén sulinggih. Malarapan antuk yadnya inilah kita bakti, ida katuran muput. Sapunika wénten untengnya asiki manten sampun puput nika, pangentas. Sapunika tiosan tirta-tirta sané, pembersihan, pengelukatan, suda mala, tirta Siwa Buddha sapunika. Nah, ring sapunika niki wénten pamargi Giripati. Ida anak lingsir ampun ka Karangasem, ampun maketah kadi ring Buleleng niki ngungkab lawang dan sebagainya. Yén ring sastra durung naenin kapanggih. Nah, sing ten bani ngemang keputusan niki. Nggih. Wénten yén rereh ring teges, Giri ngaran gunung, Pati ngaran raja, berarti raja gunung. Yén rereh ring pamargi, tegesnyané napi? Satunggil iraga ngantukang Sang Hyang Atma pang nyidang mulih ka Siwa, maka Siwa tu diyakini lingga stanannyané pinih inggil sangat tinggi. Dija longgoh Siwané Kailasa, maka di Bali menjadi Indra Kila, Indra Kailas. Kailasa itu tempat Sang Hyang Siwa, diusahakan sampai ke Siwa dulu. Malarapan petulang denan dini, ditu maan pelajar kén Sang Hyang Siwa, cén Siwa sekalané sang maraga wiku. Boya soroh madan Siwa nénten kena lingsir, mangkin durung pragan Siwa. Sulinggih wastané niki. Bénjang suba busana agung tu mara madan Siwa. Niki. Antuk punika Giripati itu adalah upaya menjadikan ngutsahayang Sang Hyang Atma sida mangda prasida napi? Anunggal kalawan Sang Hyang Giripati utawi Sang Hyang Siwa. Nggih, punika. Sané nomor papat puniki Nilapati. Wus ngedetin. Napi artos nila? Nila artinya noda. Bahasa Indonesia kan diadopsi niki. Ya. Nila setitik, rusak susu sebelanga. Nila itu noda, klesa, leteh. Pati itu wénten maosang raja, wénten maosang kematian. Yén riki konteknyané Nilapati, noda kematian. Iraga ké sareng sami niki lekadé masih ka mercapada sangkaning ternoda. Semua rentetan upacara sudah kita lakukan secara normal, tapi belum juga tuntas, durung janten puput puniki utang karmané, dilakukanlah upacara yang terakhir disebut Nilapati. Ngicalang sahananing mala kané rumaget sampun sué, mapama penebusan puniki akéh. Duaning Sang Hyang Atma sané santun kawawa dening panca mabuta, panca klesa, dasa mala, panca mala, tri mala, ten sida munggah tuun. Kalau kabaos niki, ring konsep agama dué ada 21 lapisan alam puniki. Sapta petala, sapta loka, sapta sunia. Atma-atma sané durung sida munggah muka sapta loka, dija ka sapta sunia, kalingkantun malinggih ring sapta petala. Maka upacara Nilapati ngangkat atma saking sapta petala, mangda sida munggah ka sapta loka, saking sapta loka munggah ka sapta sunia. Manut lontar Tatwa Mahajanyana. Tios ring punika, upacara-upacara Nilapati puniki tan matetujon ring sang sané kekiaan manten ring pejah iraga pratisentana keni. Sastra maosang ring Lebur Sangsa, yan pua sira arepan jatma rahayu kunang katekeng patin tedlaha, yén dot kengin iraga lekad rahayu, masih mati slamet, ada mati sing slamet, ada. Mala kepatihan, kepanca baya, kegeni baya, kaus baya, mati salah pati, ulah pati, mati kepengayak, kepengawan, kesana ring gelap, kénten niki, kalebon amuk niki, mati tidak wajar niki. Arepan jatma rahayu, dot lekad selamet. Mati masih selamet, taurakena danda patinta kadi asakapan nilapati ngaran. Antuk punika pamargin upacara nilapati wénten upacara penebusan niki. Nggih. Penebusan ring tirta puniki, setunggil siratan ring atma sané kakianin malinggih ring daksina, patut pratisentanané taler nunas. Duaning kadi pamargi wau, mata air, kalau mata airnya jernih, maka air yang mengalir juga jernih. Duk punika upacara nilapati adalah upacara penebusan ageng. Yén kéto nak gedé niki telu dadua anggon bebangkit. Dua mapanyegjeg kéné niki. Nggih. Yéning alitan upacara niki sering kabaos, men nyidang upacara gedé kangguang né alit, gaé adan upacara naur sosot. Né cerikan niki. Mapenebusan masih niki matah rateng niki, nggih. Duk punika di sinilah upacara kita ring Bali itu adalah upaya atau ikhtiar, utsaha kéngkén baan mulih. Duaning raga mas niki ten tena pisan niki. Mawanti-wanti raga mijil niki ka mercapada, karmané durung janten bersih niki maweweh-weweh karmané. Untuk membuka niki ten mrasidang upacara pisan, manten berkali-kali niki dilakukan. Apa nika, Pak? Terus wénten tiosan malih. Saking mangkura Ida Anak Lingsir, iwau sampun miragi titiang wénten napi rong kalih, wénten rong tiga. Inggih puniki iwau miragi titiang dados kéwanten ring ija dados selingkang. Ten sapunika. Puniki uning titiang wénten ngarya rong kalih, wénten nénten rong tiga manten, punika nénten ké ngawinang sisip asapunika. Ring sajeroning Parhyangan Amuja Kaluhuran, yén bahasa Inggris ancestor worship namanya. Pemujaan kepada leluhur wénten genahnyané. Punika. Yén ring rong tiga, penunggalan Sang Hyang Tiga Guru. Nggih. Sang Hyang Tiga Guru niki. Guru kamanusan manawa angga guru, cén tetelu tu. Manawa angga guru, guru rupaka, guru wisésa, guru pengajian. Secara formal dia menjadi pengajian guru di sekolah, secara agama adalah Sang Maraga Wiku, Adi Guru Loka. Nggih. Wénten kabaos guru leluhur, sida angga guru. Sané sampun amor ring acintya, matunggalan lawan batur kalawasan ya nguni. Wénten kabaos déwa angga guru. Sangkala pujané déwa-déwa, tri déwanam, tri murti, tri linggatmanam, tri purusa sudana tiyem. Sarwa jagat jiwatmanam, napi ja sakaluiré. Guru déwa, guru rupam, guru padyam, guru purwam, guru pantaram déwam. Jadi guru bawah, guru tengah, guru atas. Drika penunggal ring kemulan. Aris punika wus G30S kadi punika anak lingsir, durung mrasidayang matunggalan duaning manut lontar lebur sangsa, mati mala kapatihan tan sida atunggal gaweakena padma benda kénten, padma enap dikana. Duaning mangkin sampun manilapati sida nunggal, maka itu yang atau dewa yang, dewata dewati, né delod rong kalih, sebenarnya adalah masa tunggu untuk bisa masuk ke kemulan. Nggih. Niki sebenarnya. Antuk punika punapi niki rong kalih? Bisa nggak dipakai? Nggih. Yén saya ngaé rong kalih punapi? Tidak apa-apa, nak lingsir kan ngaé rong kalih tan ja kéngkén. Nggih. Wénten ring beberapa Bali kuno né panggih Ida Anak Lingsir, beberapa di tengahan tan wénten kemulan rong kalih memang dibuat. Beberapa daerah juga karena disebut purusa prada. Maka disebut bapanta ring tengen, ibunta ring kiwa. Nah, niki kiwa tengen aja bermain, nggih. Antuk punika nika hanya sarana untuk pulang. Kamar tiga dipakai pulang, apa kamar dua tetap pulangnya kepada kamar satu gitu. Apa kamar satu karmanya masing Cara di Jawa sing ada rong telu, sing ada rong dua, di Padmasana kakudiang, di Bali sing dadi nak betara malinggih, panggih betarane Padmasana, koden karuan. Inilah keyakinan kita. Di Jawa wénten sentong tengen niki, kiwa tengen, nggih. Ada menika kita jangan mempermasalahkan niki, kala yén kapadadosan to ampunang akéh ngaé pelinggih nika manten. Pang sing mabian pelinggih, mupunya berat gitu. Yéning sampun cutet, kalau sudah sedikit cukup, ngapain buat yang besar niki, nak lingsir banget san. Coba cara ngalih ampura niki, benjol kita. Mun suba istri satu cukup, ngapain cari istri lain? Kan nggak repot nika. Niki lantur punika niki ngarang sami. Kalau mangkin niki karena melenan itu Betara Hyang Guru niki, ya, justru di kemulan itulah pusat menunggalkan Brahman, Atman, Aikyam. Tidak bedalah Brahman dan Atman itu. Malarapan upacara ngunggahang Déwa Hyang, kita menunggalkan nadosan asiki, Sang Hyang Atma kalawan Sang Hyang Parama. Masalah mau bersatu bukan urusan kita, gitu kan. Yang penting pailehé sampun. Tan pénah iraga ngatehang jaran ka tukadé ané bedak niki, Pak. Masalah mau minum sang kuda bukan urusan kita, kita sudah mau antar ke sana. Nikilah karma yang sangat menentukan. Nggih, amun nika niki. Ledangang niki duaning sulinggih sampun sami rauh. Ida nak lingsir ampun serak niki dalan niki. Terus ngelawang kan uling hari Jumat ring Kalimantan Timur habis ke Jakarta. Mangkin sakaning tresna nyarengin pasemetonan riki dumadak karya dué lunas lanus kedék pekenyung. Napi ciri-ciri yadnya becik nika, amun pun wajahnya cerah-cerah, kedék pekenyung becik apa niki? Nggih, itu ciri sing ngelah utang, kénten. Ya. Kenapa? Meyadnya adalah bayar hutang, bukan membuat hutang. Oke. Menaur rena antuk yadnya. Nggih. Amun nika dumun, sida nak lingsir nyarengin wargi riki ring Tumingal. Cek niki, kapertami wénten masikian matunggalan, ya, dari warga manapun, nggih. Raga makahyangan tiga besik, garya masih besik, tapi karma yang akan menentukan kita beda-beda nanti di alam sana. Panguntat ngiring sineb antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Suksma.